National political party ahin pen non hetjong itum niki MLA election kachedan unji aphan nelitum a party hoi pen name itum chiredilo. Lapen nelitum pini nanglitum pherangke angno kadokave Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen kadokave Dima Hasao arat do-an aphan name itum kapachethang aphansi labangso nanglitum a channel aphan chopha ponlo, lapen kachopha ateng pen nanglitum kevang thek apot tame suri suri akero keparpik. Pini nelitum HSDF regional political party ahin pen jasemet non kevangji tarik 9 la election vote kejok nangpo. Laso along candidate nelitum kepangdak ponji aphansi non itum kadokave nangtum aphan chopha ponlo. West Karbi Anglong jasemet nelitum Hill State Democratic Front pen itum ticket kipi pon lake Rongkhang constituency along pen nelitum HSDF pen kachedan unji lake nelitum amen Wilson Terang akehai alanglisi haladak pen chedan unpo. Haladak ke ilitum chinilo Karbi Anglong Autonomous Council along kangtangkring CM pensi alangli chedanpo. Setame ilitum chini nangji je Karbi Anglong along kedamtang an apor ahut BJP atum ko-ansi keklem kedam kechok kechokche kadokave ke chinilo pusi haladak arat atum alangliphan akar-i kedo pen apotsi public a demand kedo pen apotsi nelitum party hoi pen name alangliphan lang pen Wilson Terang aphansi nelitum ticket piponlo. Lapen Amri constituency tame non amat ticket kehang atum bang athom dokok. Amatsi nelitum dak Amri abang ke pending lang. Hoitu nelitum penap digang mongsi itum Amri abang ke pangdak ponpo. Bokajan along abang nelitum pangdak ponlo pini. Bokajan along abang ke ilitum dak nelitum Central Committee along spokesperson lo, alangli men lake Mister Raju Rongpi akehai aphansi nelitum ticket piponlo. Lapen alangli kadokave rat atum akar-i lapen constituency throk pen chingki chingvai ponsi Bokajan along aphan abang ke nelitum Raju Rongpi aphansi nelitum ticket piponlo party pen. Lapen thu Diphu lapen Howraghat, la longni adim along abang ke Howraghat non amat pending la, athema haladak non banghini atum lapusongsi pupu ta nelitum chingki chethan bom la, banghini ta ticket kehang jordar. Lasi hoitu nanglitum pherangke atum aphan akun itum penap ba penap digang bong itum nangchohang thu pen Amri lapen itum Howraghat aphan abang ke akun itum pangdak sudetpo. Ta pini abang ke lahelo Diphu dak kadokave Diphu along abang ke lake neli methang amatsi dak arja ponpo. Lapen kadokave party pen kadokave song pen itum chedon sar pensi neliphansi ingvai ponlo. Lapen dak Diphu pen ke neli methangsi arja ponpo. Lasi non amat nelitum long pho adim along pen long thom abang nelitum pangdak ponlo. Lapen nelitum la kadokave tame nelitum la 23 arnisi nelitum nomination file po. Lahelo.